Lalnu Esther channel atangin kalolom acheu upa HP lian zuala soi pathian mang an tur zia chu o ti karon soyanga ni somni panni tharuk sang ni somni panni thole ni zana TV a debate kan ngai thak atang khan kan zoram iswa krista ring tu in ti te hlim thla chiang tak mai halo lang fia ta chu nam in pum khat tak kan ni lo ti achianga pon loya in betha ram chung ril lama in do na satak kan ni alang fia ta hle ani kha iswa krista chandam na chang tur po in kan in pom tlang chi alo deu ti alang fia hle mai zol nei pastor chonan kan ram ko shanin agol athleng phalo ti a soi po kha adik na om alang ruak ka kan zoram christian iswa krista zui tu in ti ko ran ho hian nam ko ran an lo huap lowa nampum chandam tu an tin phak lo zia alang chiang hle angai theita ani mizo te min tipum khatu ni ai chuan mizo min thendar tu ko ran fik an ni zia pho chuana debate alo ni kan ti thayang kan zoram mi pui min tipum khat lo tu chu ko ran alo nia namril ru ti pakhat lo tu nokber chu ko ran alo ni ti in puila kan tong sual mel talawani chu wangin christian ko ran zong song hi mar thataka an kal dup chung chuan nam in pum khat hi be sei chi kan nilawa ril ru mun khata sarkar tha siam theirwal kan nilawani ko ran ding lai zong thia dar vek kan nia athar thuthlung pakhat kan von tlan thei ma chuan thil tha be sei thei kan lo ni mi alawani political party a in ko ran hian kan nam min lo pot then alo ni khale ko ran chu mi nun na chunga lal le tharau chandam na thlenga mo phur tu an nia pathian lal ram lu na thlenga thuking tu an ni sia tuna chuan kan mel malian ber chu ko ran tin putaila tong sual thui tak kan ni theina wang kan rin pui ber iswa krista chuan ka beram te chu huang khata veng tu pakhat nen atia iswan keima hi beram putha chukani ka beram te chu ka ria ka beram te po in min ria ani he beram huang mi lo hi beram dang ka nei ani anni po kalaron shrai tur anni ka o po an ria ang chuti chuan beram pu pakhat nen huang khata an loi za to ang ati sia krista iswa thu soite khi han en ngun ila kan debate thu nen a in kalna sa em a in kalna sa lai berkha chandam na thu a han ni le ta ngal si mizo fa te chu kan wangai to om ta em o iswan ko opo an ria ang atia kan namta na chandam na kol tu te pahni khan iswa o an ria dan te kha a in ang hlel deuh lo mo an shruai te kan wangai to om ta em o isua thu soile zon nei pastor chhona thu puan po hi in angzoka apom omzok lomo pastor chhona chuan pathian ter ngatin hrui khat buan ula ral le lam khopui moya son ka then ka yang che u min ti ania ko ran hian mi puite hne na an gol min hril fel fak thailo ti achiang ta hle mai ani lo veng le pathian hi adang hlom ani lo mo afapa isua krista an ti po hi adang ta emni iswa soi an tan chan ve ve kha acheri tlat ani lo mo ke jong kan zoram christian ko ran min zir tir dana hian lo thon tur a omin ka mudeu ani chian fak ngam lo an nei ange zui zel ta ila kan nam hi kan in thendar zual zel mai angem le kan tharau min ven pui tu te hian iswa dang min zui san tamai emni le o tirko polan romi te lekha athon bung som pakhat chang som ni panga ni rukan en chuan zai on atangin chandam tu alo chhuwa kanga zakopa hne na ta pathian ngai saklo na alabowang chu chu an hne na ka thu thlun tur chu ani an swalte kalak bo huna chuan ti in minja saksia kan ram hian he christian na thurin lo hi thurin dang kan mamo ta ti enter na debate alo ni lo mo thuthlung thar ka pe ang anril ruwa ka thu pe ka da anga an thin lunga ka ziak bok siang then om te le u naw te pathian shero tia inzir tir angai to lawang mitinin min hre theu to ang ti thuthlung jok hi kan zon a hun to ti en tir na debate avani mai om ve hau zentel te hne eng puan chua hun khongai na hun hi simsanin pathian mi israel tero puina tur thuthlung le sin thua ram taksa tlan na hun le van thum na ram thlirin ke pen zo kang u kumza zet
kan Christian nu puwa ko san shroi tu te chandam na thu a kan in nga na tur an la in hnial lei chuan kan hnam tan lungrual na zai on tlang lu a hu phur ome kan ko san shroi tu te hi pathian pakhat thlarau hmun khat dong an ang lovani kan pathian chu awamang ang don em hrui khat vuan ula ral le lam khopui moya son ka then ka yang chu ati asin